Salam sejahtera, hari ini kita kembali lagi dengan sound solo menggunakan multi-effect Mooer. So dalam episod pertama, kita guna GE300 cover lagu Sejati. Episod kedua, GE250 lagu Isabella. Kali ini dengan Mooer GE200 lagu Slam, Nur Kasih. So preset yang saya buat ni amat simple. Dan satu lagi pasal preset ni, kira ni versatile lah, all-rounder, boleh guna sebagai sound lead anda untuk mana-mana lagu pun boleh. So, untuk setting Mooer GE200 hari ini, saya menggunakan amp Marshall JCM900, cabinet pun, cabinet Marshall 1960 4x12, ada overdrive tube screamer 808. Saya juga guna satu noise suppressor sebab saya pakai single coil, so saya nak potong sikit noise dia. Selain itu ada EQ sikit, reverb dan delay ni. Sebenarnya kalau saya dengar lagu tu, tak banyak delay. Setahu saya tak dengar apa-apa repeat lah. Tapi saya tambahlah delay sebab korang kan suka delay untuk dapat sound lemak berkrim. So itu dia. Dan satu benda yang unik saya buat dalam unit GE200 ni, tadi sound solo tu menggunakan out dengan cap sim. So saya rekod masuk interface saya. So kalau anda nak guna dengan amp, so tak ada cap simulator, kena guna right output. Left output ada cap sim, right output tak ada cap sim. So dengan itu, kita dengar sekarang sound solo saja. Dan saya juga akan letak screenshot setting pedal ni, so anda boleh guna juga. Dengan itu, sekian terima kasih. Tinggal satu komen jika anda suka sound solo gitar ni. Bagilah thumbs up, subscribe dan jumpa anda dalam video akan datang.